Et yo les potes, une petite annonce avant la vidéo que je vais vous qui va suivre. Voilà, c'est pas une vidéo gaming, ça change un peu. Faut savoir que c'est une vidéo faite à l'arrache, hein. Voilà, vous verrez bien. Je vous laisse la surprise. Mais en tout cas, voilà, ça me fait plaisir de partager ça avec vous sur YouTube. Ça fait un moment que j'ai pas que le jeu vidéo comme passion. J'ai fait pas mal de choses avant. Et là, il y a un projet qui me tient à cœur, auquel j'ai décidé de m'y remettre. Mais je ne vous ai pas oublié. Et du coup, j'avais vraiment envie de partager ça avec vous sur YouTube, pour mes abonnés YouTube. J'y arrive pas. Je suis assez stressé. C'est pas facile de se mettre à nu un peu comme ça devant les gens qui vont regarder cette vidéo. Voilà, je tenais particulièrement à remercier Pierre Bocoral qui m'a fait la musique. En fait, c'est lui qui est l'auteur de la musique qu'il y a derrière. Donc vous vous doutez, ben voilà, je voulais pas vous le dire, mais en fait, quand j'ai pensé au remerciement, je me suis dit merde, je vais être obligé. Donc voilà. En tout cas, merci à tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à lâcher des commentaires. Alors évidemment, sur celle-là, les commentaires du style c'est nul, vas-y, ferme ta gueule et tout, je les supprimerai parce que je n'en vois pas l'intérêt. Je vous livre ça, c'est pas forcément évident pour moi de le faire comme ça, derrière un écran, etc. Même si j'ai déjà fait des concerts, etc. Donc voilà, je me remets aussi là-dedans, mais je ne laisse pas tomber YouTube et très bientôt une prochaine vidéo de gaming cette fois-ci, je vous le promets. Des gros bisous et n'hésitez pas à partager un maximum et à aimer un maximum cette vidéo. Gros bisous. Peur du vide, de la vie qui se dérobe sous mes pieds. Ma bouche veut crier des mots, alors pourquoi mon cerveau reste bloqué? J'ai peur que la danse s'arrête avant les premiers pas. J'ai peur de voir mon destin s'enfuir avec moi comme un con et qui reste là. J'ai peur d'être simple témoin et de voir ma vie mourir. Peur de plus pouvoir sourire sans que ce soit faussé. J'ai peur de me méprendre quand je crois encore avoir le droit de rêver. J'ai peur de la routine, peur d'avoir des envies de seringue, peur de prendre un flingue, j'ai peur d'avoir des envies d'accident de voiture et de traverser en dehors des passages cloutés. J'ai peur d'avoir des putains d'envies de sauter, j'ai peur de devoir ralentir jusqu'à m'arrêter. Parce que faut bien le dire, j'ai une peur panique de grandir et j'ai jamais eu autant la trouille que depuis que j'ai commencé à me sentir vieillir. J'ai peur de tout, pour un rien tout le temps, j'ai peur de mal faire, peur d'être un bon à rien parce que faut bien le dire, je suis bon à quoi? À faire pitié, à faire sourire, au mieux je suis bon à quoi? À part à faire rire. Je suis ce mec à qui on ne fait pas attention, qui divague dans la rue sans faire de vagues, qui voudrait faire parler de lui mais sans attirer l'attention. Je ne suis qu'un fantôme parmi les passants et pourtant, j'ai peur de tout, tout le temps.